Slobodno, slobodno, kažite se. Slobodno, da mi pomogam. Za struju, sako da mi pomogneš. Znači, za ovaj djubre tuja, vetenci mi ima počinata na 20. Padne, 12. mjesec. Ko što sako da mi pomogne? Apel ispraćam, znači da svi te ispraćam. Građani i bilo koji da se... Što sako... treba od pomoć, kažite? Pa treba mi, znači, mnogo, krana mi treba, pokrivačka, treba mi, znači, još te neke druge rabote, obleklo mi treba za djeca, za mene, za ženu. Treba mi za struju, pare mi treba. Koliko vreme ne je platena struje? Pa 5 godina ne je platena i više, skoro ne je platena 6 godina. Nemam otkude. Nemam, znači, ne sam nigde vrabotan, da sad ne je da rabotam. A socijalno zimate li? Ne zimam još te ništa. Ne zimamo još ništa. Po kanti idemo sobiramo. Po kanti odlači sobiram, koji mi dade nešto zemu, koji ne mi dade, padne sa koji si projdu. Znači to je sako da mi se pomogne. Vesna, ti? Treba li ti pomoć nešto? Što mi treba li na mene nešto pomoć? Lekovi piješ li? Ne. A treba li da piješ? Ne, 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 može još da piju lekovi. Zaradi dete li, zaradi bremna? Da, da, pa je bremna. Zato ne možeš da pije. Ne može leko. A ja treba da ги пие, ко сестра ми ще ги пие тие леко и ја треба ще да ги пие, ма не можеш. Защо су тие лекови? За епилепсија. Имаш ли, падаш ли понекад? Понекад пада, понекад не. Ко ми се деси А деца? Што? Деца пада ли, не? Не, не, деца не. Само ми падам понекад. Кој, ти и кој? Ја и сестра. И она има епилепсија? Да. Има и она. А мајка? Мајка не. Мајка нема епилепсија. А мајка треба ли да биде сместена во институција? Треба. Што го е на мајка? И она иде по канте, собирам и го викамо да спие, кој е нас не. Она доста свем ли е болна? Да, да. Спие у јубра, у праталј, у шуб. Куди е само? Кој ќе доле и на тебе само, у тој јубра? Не, не спада само. А ти, Весна, не си била на докторот како си останала време? Не, не, тражи ми пари да плату на еко, па тък да ме гледа. А кај треба да се породиш? Па не знам ниц. Па не е само кога. Не знам била на доктора да ми каже кога ќе се породиш. Не знаеш, а? Не, не. Деца куде ги раѓаш, дома ли? Не, дома на у болница. На болница. Значи на тебе ти треба помош за... Треба ли ти ја облекло? Да, да. Добра. Мене ми треба пара да, ако сака да ми помогне да иду на доктора, да иду колку месец сум трудна. Отприлике според тебе колку си времена? Па не знам, не сум била на еко. Треба ми тој кажа ми вика, ти не си 6 дена, а поте ти те гледам. Еј, сестра ми беше мене кога бе. Тој столе доктор ми тражи. Па треба ли ви нешто мебел? Треба. Да, да. Кревет се некое, деца куде спијав, со вас ли? Со нас. Со нас заедно.